No, pues es que no hay gasolina ni aquí. Y nada, pues si no hay planta ya estamos jodidos porque creo que no hay luz. Pero a mí me dijo una cuata. Uy, güera, igual y se esperan todo el día aquí, ¿eh? Te lo juro. Cara de rojo. No mames. Ya. Te juro hubiera ido a la pinche universidad. No dejes de estudiar. No, sí tenía clases.